Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Jumpa lagi bersama Gobin Hafiz. Tentunya di budidaya pisang dan tanaman. Nah, pada video kali ini eh, saya ingin sharing kepada teman-teman eh, mumpung ini hari libur, hari free ya. Ayo kita lakukan untuk berkebun, eh, menanam apa saja ya, di pekarangan kita ya, lahan kita kita manfaatkan untuk bisa menjadikan eh, dan membantu kebutuhan daripada ibu-ibu eh, yang di rumah ya terutama ya. Ayo teman-teman kita. Nah di sini saya akan perlihatkan eh, tanaman apa saja. Ya, mungkin ini menjadi eh, bisa menjadi inspirasi untuk teman-teman tanaman apa saja ya yang cepat dan mudah dan bisa menghasilkan tentunya uang ya yang tentunya bisa membantu untuk kebutuhan ibu-ibu. Oke teman-teman akan saya perlihatkan teman-teman e, tanaman di sekitar ini ya di pangaran saya ini, ini alhamdulillah ini sudah e, ada yang panen kemarin ya yaitu terong ya terong lalap alhamdulillah ini sudah panen dan ini sudah mulai e, bunga kembali dan ini tanam lagi adalah e, jenis timun suri teman-teman karena ini menjelang e, sebentar lagi tidak lama lagi adalah e, bulan puasa ya kita tanam timun suri. Untuk apa? Ya nantinya kita e, untuk buat yang minuman yang segar-segar teman-teman. Oke, saya akan perlihatkan sama teman-teman. Oke, teman-teman, e, saya akan tunjukkan kepada teman-teman ya. Ini alhamdulillah pekarangan saya walaupun tidak luas tapi penuh dengan tanaman-tanaman yang e, bermanfaat dan tentunya bisa menghasilkan sedikit ya uang untuk menambah kebutuhan ibu-ibu e, di rumah ya, teman-teman ya. Ini teman-teman saya akan kasih tahu dan ini jenisnya adalah jenis terong teman-teman. Ini sudah berbuah ya ini dan kemarin sudah panen alhamdulillah ini sudah mulai bunga kembali. Ini karena sudah musim penghujan alhamdulillah ya dan di sana juga banyak itu teman-teman. Dan di sisi lain, ya, di sini saya tanam, apa namanya, timun suri, teman-teman. Karena ini menjelang, sebentar lagi ya, tidak lama lagi, e, bulan puasa, ya, kurang lebih 2 bulan atau 3 bulan. Karena ini timun suri, prosesnya agak lama ya, karena penanaman dari awal. Nanti ini setelah berbuah, kemungkinan itu pas untuk bulan puasa, teman-teman. Jadi kita persiapkan memang untuk membuat e, minuman yang segar nanti di bulan puasa teman-teman ya Alhamdulillah ini sudah e, pada kembang ya Tapi masih belum begitu subur sekali Ini teman-teman Alhamdulillah ini cukup banyak ini Nah di sana itu, sama tuh Mudah-mudahan nanti e, buahnya cukup melimpah ya Dan di sebelah sana pun saya akan tanamin ini ada tomat juga teman-teman bisa lihat Ini Tuh teman-teman. Ini saya tanamin tomat, tomat ya. Ada terong. Terutama terong ya, karena ini waktu pas penanaman musim kemarau kemarin dan lakukan dengan penyiraman ya, seperti ini nih. Alhamdulillah ini sudah berbuah. Kemarin sudah kita panen dan ini untuk eh, tahap kedua yaitu mulai berkembang kembali teman-teman. Di samping itu juga saya tanam eh, singkong ya di mana ini singkong nah, dari sebelah sana itu singkong singkong semua teman-teman dan ada beberapa pisang di sini pisangnya adalah pisang tanduk teman-teman ya saya tanam dan yang di sebelah sana juga singkong dan pisangnya kalau untuk di sana pisangnya pisang kepok teman-teman oke saya ingatkan kepada teman-teman eh, yang baru menemukan video ini atau mungkin yang sudah menonton dari awal hingga akhir saya ucapkan terima kasih dan jangan lupa tekan tombol subscribe like komen dan share agar teman-teman mendapatkan info dan video terupdate dari saya semoga ini menginspirasi untuk teman-teman selalu untuk berkebun di lahan dan manfaatkan lahan yang sempit untuk di teman-teman sendiri ya terima kasih yang sudah menonton dan akhir kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh